Esta mañá presentábase o Deporcampus de Boiro 2019. Desenvolverase do 24 ao 28 deste mes de xuño no campo municipal de Baliño, en Cabo de Cruz. Durante 5 días, rapaces de idades comprendidas entre os 6 e os 14 anos poderán disfrutar e formarse ao mesmo tempo no deporte rei, baixo a supervisión de técnicos de Deportivo da Coruña. Animar a todos los chavales del concello y de la comarca a que se animen, porque es una experiencia muy bonita. Va a estar todo trabajado y hecho por parte del Deportivo con la colaboración de la Escuela de Fútbol, y pensamos que es una actividad importante y en la que esperemos tener todavía más participantes de los que hubo el año pasado, que ya fue un éxito bastante interesante, y este año pues esperamos que poder superarlo. Aunque la actividad no es una actividad con destino de captación, ¿no?, de fichajes de chavales, pero sí que es verdad que, bueno, que es un escaparate, ¿no?, en un ambiente lúdico para que todos los niños y niñas que se animen a participar, que también puedan ser vistos por los técnicos del club y en este caso que también puedan llegar a participar en las escuelas de fútbol de Boiro, ¿no? Dende o Concello destacouse a importancia desta iniciativa, que por segundo ano acolle a localidade, froito do convenio asinado pola Escola de Fútbol Municipal e o Deportivo da Coruña. Este campus, a Escola de Fútbol, todos os deportes que estamos facendo en Boiro sirven para eso, para darlle seguridade ás familias, educar aos seus rapaces, coidalos no momento en que están alí facendo deporte e que non estén en outro lado. E eso ten un valor que temos que apreciar. O prezo do campus varía entre os 100 e os 120 euros, incluindo unha equipación, seguro de accidentes, almorzo e tamén entradas para ver un partido do Dépor. Para máis información e inscripcións na web deporcampus.rcdeportivo.es.